Wa yahrumu bai'ud daini bid-dain. Bân polè haram ajhuwâl otang bid-daini kalabân otang. Bid-daini kalabân otang. Isyarana èjellassaghi. Qala Abu Ubaidah. Abu Ubaidah adhâbu, "Wa suratuhu," contona ajhuwâl otang kalabân otang. "Ay yusallimar rajulu ad-darahima fi ta'amin ila ajalin." Bâdâ orèng majâr pèssè. Majâr pèssè 10.000. Èkabelliyâ rojhâk. Tapè rojhâgghâ èkala'a dumalem. Èkala'a dumalem. Nèka kan pada dasarnya nèka akad jual beli, tapè ka'dinto ila ajalin. Fa idza halal ajalu yaqulul madin, "Laisa indi ta'am." Pas la ollè 2 arè, orèng sè aotang ghellâ' ngoca', "Engko' ghu andi' rojhâgghâ, Kè." "Walakin bi'ni iyyahu ila ajalin musamman nasi'atan." Walakin, tatapèna, bi', ajhuwâlâ bâ'na dâ' ka sèngko', iyyahu dâ' ka sè dhâ'ârân, ila ajalin musamman nasi'atan. Mara jhuwâl polè rojhâk sè bâdâ è engko' jiyâ, bi' engko' jhuwâl polè ka sèngko' jiyâ, dumalem aghi'. Ngala' dumalem. Dhâddhi saadâ'ân la èotang, èjhuwâl kalabân otangan polè, nasi'atan. Falau qabadha at-ta'ama thumma ba'ahu minhu aw min ghairihi lam yakun kali'an bil kali'. Mon la kala' ghellâ' ka sè dhâ'ârân bân ollè 2 arè ka'dinto pas èkala', mon èkala' èjhuwâl polè, ka'dinto bânnè èkoca' kali'an bil kali'. È dâlem hadis nèka èkoca'aghi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai'al kali' bil kali'. È dâlem Hasyiatul Bujairimi bâdâ sè ka'dinto. Amma bai'ud dain bid dain. Ajhuwâl otang kalabân otang nèka, ay ats-tsabit qablahu. Otang sè teptep sabellunna. Yani, nga' ghellâ', otang ghellâ' la ampon cekka' pas èjhuwâl kalabân otang polè. Otang la cekka', la tsabit pas èjhuwâl kalabân otang. Contona, istabdala syakhsun an dainihi dainan akhar, ka an kana lahu ala Amrin dain. Bâdâ Zaid èotangè pèssè bi' Amar. Wa Zaidun lahu ala Bakrin dain. Bânnè Zaid. Syakhs orèng èotangè pèssè bi' Omar. Zaid èotangè pèssè bi' Bakar. Dhâddhi otangnga Zaid, otangnga Omar, otangnga Bakar, nèka pas èporop, Bakar andi' otang ka Zaid, Amar andi' otang ka Syakhsun. Pas otang èporop, otangnga Bakar èporop dâ' ka Syakhsun, otangnga Omar èpaotang dâ' ka Zaid èporop. Ka'dinto karna ca'èpon bai'ud dain bid dain. Dhâddhi conto ka'dinto sè neng è ka'dinto nèka bhidhâ. Intina syaratta kodhu ats-tsabit qablahu, otang sè cekka' sabellum. Manabi neng ka'dinto kan bai'ud dain bid dain, ail kali' bil kali'. Yang ghellâ' bâdâ orèng, pada dasarnya manabi sè neng è ka'dinto kan bânnè otang aslina. Nèka èkoca'aghi jual beli ila ajalin. Bânnè akad otang bi' otang. Walaupun ca'na rèng Madhurâ otang bi' otang. Walaupun ca'na rèng Madhurâ otang bi' otang. Manabi akad di apes-apes neng è ka'dinto. Fastabdala syakhsu ma lahu ala Amrin bid dain alladzi li Zaidin ala, bi ay ya'khudha Zaidun ma ala Amrin wa syakhsu sahibud dain alladzi ya'khudhu ala Bakrin. Nèka lebbi pas èkoca'aghi otang bi' otang. Nèka dâlem Hasyiatul Bujairimi. A andi' otang ka B. C andi' otang ka D. A andi' otang ka B, C andi' otang ka B, ka D. Bit-abitan otangnga C ka D èporop dhâddhi otangnga C ka B. Otangnga A èporop ka D. Otangnga A sè aotang nèka èporop, nèka èkoca' bai'ud dain bid dain sè bâdâ neng è dâlem Hasyiatul Bujairimi. Manabi nèka kan, ay yusallimar rajulud darahima fi ta'amin ila ajalin. Pada dasarnya manabi surana surah jual beli nèka. Kèn ila ajalin, yakni bahasa kita èotang. Fa idza hallal ajalu yaqulul madin, "Laisa indi ta'amun, walakin bi'ni." Cuman dari segi ghânèka bisa lebih masuk nèka. Ghânèka padâ ta' ollè, nah, selama kita ètampani. Nèka èkoca'aghi bai'ud dain bid dain, bai'ud dain bid dain. Nèka hokomma ta' dhâddhi bân hokomma ka'dinto haram. Hokomma ka'dinto haram, bai'ud dain bid dain. Nèka qala Abu Ubaidah sè èangka' è dâlem kètabbhâ Ahmad Al-Fayyumi Al-Misbah, dalam kitab Al-Misbah. Sè neng ka'dinto nèka ngangka' contona dâri kitab Hasyiah Al-Bujairimi Al-Khatib. Ala kulli hal, nèka parkara sè ta' ollè, haram bân ta' dhâddhi. Wa bai'ul fuduli, bân polè jhughân haram. Bai'ul fuduli, ponapa ajhuwâl fuduli? Al-fuduli, yakni fadula, yakni lebbi. Fuduli sè bhângsa lebbi. Napa definisina fuduli? Man laisa malikan wala waliyan wala wakilan wala ma'dzunan lah. Bâdâ orèng, koca-kocana orèng, bânnè dhing dhibi', ta' dhâddhi wali, yakni na'-kana' kènè', èwaliyaghi na'-kana' bhâji' otabâ matè rèng towana yatim, èwaliyaghi otabâ èwasiyaghi aghi dâ' orèngnga. Bânnè wakil, ta' èsoro kaangghuy lè-mellè. Èjhuwâl dhing orèng, ta' èberri' idin, ta' dhâddhi wakil, ta' dhâddhi wali, ta' dhâddhi malik, èjhuwâl. Dhing orèng èjhuwâl, bânnè dhing dhibi'. Ya, bai'ul fuduli nyamana. Bânnè dhing dhibi' èjhuwâl. Nèka nyamana ta' essa sekaligus haram. Haram èlanjuttaghi bân ta' essa. Tapè è ka'dinto èjellassaghi, wa hukiya 'anil Jadid, bâdâ qaul jadid è dâlem mazhab Asy-Syafi'i, annaha mauqufatun 'ala ridal malik. Bahwa jual beli akadhi ka'dinto èghântongaghi ka sè andi'. Bi' sè andi' èbâghina bhunten. Ha, bi' sè andi' èbâghina bhunten. Mon èbâghi, ya sah. Nafadat. Wa illa fala, mon ta' èbâghi, rajâ dhing orèng èjhuwâl. Afada dzalika Asy-Syarqawi. Dhâddhi mon nabi qaul qadim positif ka'dinto ta' sah, jhâ' la dhing orèng, tapè manabi qaul jadid ka'dinto mauqufah 'ala ridal malik. Mauqufah 'ala ridal malik. Èkandhâkaghi dâ' ka ridhona orèng sè ngandi'. Wa in ajazaha nafadat. Mon èollèyaghi bi' sè andi', ya terlaksana tasarruf ka'dinto. Wa illa fala. È dâlem syarana sullamma sampèyan.